Watèe lheueh tsunami dilèe, kon ramè that ureueng seumayang? Ramè that. Rasa-rasa jih kon nyang nangka nyoe maté han tem seumayang, watèe lheueh tsunami seumayang. Allah Akbar, keunoe. Manyan hana trép iteun. Pakon hana trép iteun? Karena hana jipupuk. Kalau kita pupuk keyakinan bak watèe nyan, ibu bapak, insya Allah akan terus menerus. Ci kalon tanyoe bang watèe sakét lam ruang UGD keunong operasi. Nyan rasa-rasa tanyoe watèe nyan bang beupuléh taseumayang ju. Ci iyo dak tanyoe maté. Aku seumayang tu ayo ni operasi nyoe putuh mau urat pruet ni, putuh mau urat laén, maté prih. Ya Allah, seumayang keu dah, ya Allah, nyoe puléh nyoe teutap ku seumayang, woi nyoe ku seumayang. Seumayang tanyoe. Luhôi dan seumayang tanyoe. Ikan seumayang tabloe nyang barô nyang laga. Iteun lé buleuen nyang tinggai lom. Pakon watèe sakét teuingat, watèe ka puléh tuwoe. Alhamdulillah ka puléh ya Allah, hana payah seumayang lé. Nyoe ka puléh lagèe nyoe harapan maté ka kureueng biu. Ai kan? Teubeutôi tanpa kita sadar sakét maté nyan hana peureulèe sakét. Dubna ureueng nyang maté hana payah sakét. Sehat-sehat. Jieb kupi ngon tanyoe bak warong. Woe u rumoh. Beungoh singoh ka toe pengumuman. Innalillahi wa, itu keupak lemak pajan meuninggai. Tajak u rumoh. Meunyoe tatanyong bak inong, "Kak, pajan meuninggai bang, Kak?" "Beuklam ngon lôn jieb kupi bak warong, Kak, pajan meuninggai bang?" "Eh, Kak, inoe Kak tujan pajan meuninggai bang." "Beungoh bunoe Kak peugoh bang, Kak ka cukang lagèe nyoe." Meuinong ya ada itu jan maté lakoe pajan. Ya kan? Jadi, maté nyoe hana peureulèe sakét. Allah sembunyikan kematian itu dalam usia, bukan dalam sakit. Meuulang lôn sampaikan dilèe pernah lôn peugah. Dubna ureueng sakét kakak droe ban bandum hana maté-maté. Payah mè bak Zainal Abidin, payah teutah ulèe, tinggai buet ulèe idéh, woe keudroe gampông seuleuh na. Nyang buet ulèe kan. Itanyoe nyang mantong normal, buet ulèe mantong normal, sehat mantong. Ka. Ila angén. Ha, maté. Ya kan? Jadi maté nyoe kon musti bak sakét. Maka kadang-kadang tanyoe nyoe sadar kadang-kadang bang watèe sakét, watèe musibah sadar tanyoe. Inong meunyoe taseumayang. Nyoe bang meunyoe ka sadar watèe lagèe nyoe, pupuk solat itu, pupuk. Cara pupuk jih kiban teungku, majlis taklim bèk tuwoe tajak. Baca buku nyang le ingat keu maté. Ngon lagèe nyan jih. Nyan cara pupuk. Beuimat kah biu, gèt ma. Bèk lé peugah habéh-habéh bèk. Nyang ka duek kamoe keudeh ka u dalam dah. Nyang cit sebab nyoe lakèe meu'ah, bak lakèe meu'ah kakak ibu. Ramé keluarga nyoe hancô dengan sebab mertua. Pakon terlalu dalam masuk dalam keluarga anaknya. Seolah-olah kamoe nyang ka meukawen nyoe hana dewasa lom. Seolah-olah kamoe nyang ka meukawen nyoe hana muphom lom. Kamoe muphom. Meunyoe ipeuhabéh péng kamoe, kamoe muphom. Kamoe nyang hék keureuja. Kadang-kadang cit kamoe yue bloe. Nyoe péng nyoe teungoh bèk ka tinggai ka bloe ju kulkas. Nyoe péng nyoe teungoh bèk ka tinggai lé ka bloe ju TV. Nyoe péng nyoe teungoh ka bloe ju sofa. Nyoe péng nyoe teungoh ka bloe ju anu. Nyoe péng nyoe teungoh ka bloe ju meuka biôk. Kemudian nyoe péng nyoe teungoh ka bagi-bagi biôk. Kemudian ka tôp julu-julu lom biôk. Pat tinggai péng? Pat tinggai péng? Nyan aneuk tanyoe teuwoe bak tanyoe, tanyoe, "Na péng mak biôk yue aneh." Ban kawoe i laôt, "Habéh mak, ibloe TV lé inong leuka." Padahai kan si aneuk tanyoe yue. Tapeugah meunan cara nyoe, royal. Nyan terlalu dalam masuk ke sana. Sebab nyoe hancô. Itanyoe kan tapike keluarga tanyoe dong. Rumah tangga di teungoh. Iji kalon dong, bimbing rot luwa. Neuk beuimat kah biu, gèt ma. Bèk lé peugah habéh-habéh bèk. Nyang ka duek kamoe keudeh ka u dalam dah. Nyang cit sebab nyoe lakèe meu'ah, bak lakèe meu'ah kakak ibu. Ramé keluarga nyoe hancô dengan sebab mertua. Lakoe satu yang dicuci pakaian suami, diampuni dosanya oleh Allah 1000 dosa, diberikan pahala 2000 pahala. Fi'on. Na meusaboh keunan itam, ayan itam. Padit boh desya nyang geupeuamphon lé Allah Taala. Eh kan? Satu yang kita cuci, jemur, kering, enak disôk lé lakoe tanyoe. Bak watèe nyan 1000 dosa diampuni oleh Allah, 2000 pahala kalian dapatkan adanya. Tapi, ngon catatan, watèe seumeurah bèk meupok-pot. Ka tapeugah bèk nyoe, nyoe cit kamoe, nyoe kuto lagèe nyoe sakét, nyoe, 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 nyoe. Ka tuha-tuha batat tungang. Apa gunanya tameupot-pot, kakak? Nyang nyan tarah cit. Leubeh gèt peuteun-peuteun. Allahumma nyoe, nyoe, ya Allah, nyoe, nyoe, imè, nyoe, imè, nyoe, imè. Nyan dah. Paksa, bio, peuteun. Seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, maka diberikan 2000 pahala oleh Allah, 1000 dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan. Seorang istri yang memasak makanan suaminya, kemudian lheueh nyan watèe tamagun, tatagun kuah, ibu bapak, meusu ku ukeue, nyoe inoe, meunyoe bak tanyoe wab apui. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpoe, bang. Geuh nyan jih. Ada nyang ubit-ubit nyang Namun, na nyoe beuingat, nyoe beuingat. Kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureude. Geuh nyan jih, na binatang kakak ibu, kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, gésé. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan badai gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, dalam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang. Nyoe. Allah, kana kasad na ta'rad na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Tanyoe mata cit ka keunan, mata cit ka keunan. Ulah mak ui gasa tak iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya-, nyoe meunyoe mantong jih inan leuh kuseumayang habéh keu umu nyan teuk. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bèk keu ipeukeue keunoe, bèk keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagèe nyan tanyoe kon awak nyoe dong lôn lagèe nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pih bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet gésé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju jih. Lagèe nyoe mau jih. Cit nyan. Bèk tapeudiyeu. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tatubri. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Rahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bèk bang peudiyeu tamong lam jakong bang. Cayée peue-peue nyang na ipeulaku. Ka bèk peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon lagèe nyoe, maknanya jeuet keu ureueng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmumah beujeuet lagèe nyan. Udeb mah beucarông lagèe nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok redha dan kasih sayang Allah. Untuk peue redha nyan? Untuk apa redha? Apabila redha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk ulôh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah redha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe bang kana redha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe bang, até tanyoe bapak kakak akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi yang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di batin tanyoe nyoe. Bang, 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 bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, dong biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Ha, biasa 3 minggu sigoe tak na ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagèe nyan ji. Awak nyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awak nyoe bayang, awak nyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awak nyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak nyan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden talu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit. Kon salam, ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watèe nyan aneuk gantoe bajèe. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuk teungoh deungoe watèe nyan tanyoe teungoh mupake ngon mak. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk oh dipeutoe bak mak, sabab aneuk ucé ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe. Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagèe rupa ureueng lom. Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan bandum sadar kita ketika itu, maka bak watèe nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, ka jeuet mak, sayang tanyoe keu ayah mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak, ka jeuet mak. Ika apa ka teupeue? Dari ubit kong kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilok nyan cit han lôn keu ayah kah dek teudrop. Idi geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba nyoe lakèe meu'ah bang, kakak ibu nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakèe meu'ah ho. Nyoe biasa haba nyoe bèk diteubiet lé lam babah nyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe bak ujong-ujong jih teuh peutakheun. Ilôn seubeutôi cit han lôn keu ayah aneuk lôn, ha, cit han lôn. Dipaksa lôn, roh nyan cit han. Lé paki han ya aneuk lahé laju-laju. Han paki ya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bèk lé peuteubiet lagèe nyan narit amat lé tanyoe. Munafik. Ha, nya, ye. Nah, ya, nyang ka nyan. Contoh laén. Nyoe tanda redha kasih sayang Allah ka dalam batin tanyoe. Tanyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe atau aneuk kumon tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bèk cik karat lé meu'en chip ma cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cik piôh meu'en chip ma cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat bang, ka jeuet bang piôh, bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat, bang jok keu peurumoh bang beumanfaat. Tadeungoe, walaupun yang menyampaikan itu jauh di bawah kita, ketika ini bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah ada di batin kita. Tapi meunyoe talawan, aneuk manyak kah? Gob kata, "Mikah pakon keumaén?" "Lôn laén, Bang." Nyoe meunyoe mantong talawan, bertanda murka dan kemarahan Allah mantong na bak hati tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe mah salah hati. Dah ya. Keupeue redha singoh di akhirat, Teungku? Redha singoh di akhirat abang lôn tuan ban bandum, redha singoh di akhirat, yaitu ban bandum tanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, tamong syeuruga kon ngon amalan tanyoe. Tamong syeuruga kon ngon amalan. Seumayang tanyoe hana mampu dipeutamong dalam syeuruga Allah. Puasa Senin Kamis, puasa Ramadan, tak akan sanggup amal ibadah itu memasukkan dan mendorong kita ke dalam surga Allah yang Maha Tinggi. Han sanggup. Kalaulah seandainya amalan nyang tukang peutamong tanyoe dalam syeuruga, sungguh umat Nabi yang dulu lebih dulu masuk surga dibandingkan tanyoe umat Nabi Muhammad. Pakon? Karena umat-umat Nabi nyang dilée le ibadah, bang. Umu awaknyan panyang. Na nyang 500 thon, na nyang 600 thon. Man 600 thon umu, maksiet 400. Taroklah 200, 200 100 lé lap, 100 thon na cit ibadat. Tanyoe umat Nabi Muhammad ujoe kalon 60, 70. Potong balek 15, tinggai 45. Lé lap 25, tinggai 10. Keudeh-keudeh keunoe limong, tarek nyawöng limong habéh. Kalau tapeubandeng amal ibadah tanyoe ngon umat Nabi nyang dilée, jauh lebih banyak amal ibadah mereka dibandingkan dengan amal ibadah umat Nabi Muhammad. Tapi bagaimana janji Allah kepada Nabi Muhammad? Na lôn tuan, ya Allah, tak kuizinkan umat Nabi yang lain duduk di surgaku, Muhammad, sebelum seluruh umatmu mendudukinya. Awai tanyoe ngon umat Nabi nyang laén tamong di dalam syurga Allah. Maka jih, ibu bapak, inoe kon amalan fungsi redha. Teuingat lôn tuan abang lôn ban bandum yo. Saboh seujarah, saboh ceurita. Dulu-dulu nyoe dilée-dilée, di zaman Bani Israel, ada seorang orang tua yang begitu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup geusayang lé Tuhan ureuëng tuha nyoe. Ot na geusayang lé Allah Ta'ala. Geusayang lé Allah Ta'ala nyan, bang, dicabutnya orang tua ini dari kampung, geupeuduek bak teungoh laôt, bak saboh pulau yang tidak berpenghuni. Untuk apa? Agar amal ibadahnya tidak terganggu oleh masyarakat yang lain. Dubnoe geusayang, geuutus lé Allah malaikat, "Malaikat, na lôn tuan, ya Allah, ambil hambaku itu, cok hamba lôn nyan, peuduek bak teungoh pulau yang ka lôn sediakan di sana. Di sana ada satu pulau yang di sana tak berpenghuni, letakkan dia di sana supaya aman batinnya untuk dia berzikir dan beribadah kepada Aku. Tak ada orang yang mengganggu di sana nanti." Baik, ya Allah, geuangkat. Sebab, bang, ya, meunyoe lam gampông tanyoe mantong, bang, oh, agak meukarat taibadat, bang, meukarat. Tanyoe han tatem kheun keu gob, ipakat. Cit ka lagée nyan jih. Ka tapeuteun-peuteun droe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn ka kutamong tarekat, ya Allah, han lé meupolitik lôn, ya Allah, han lé lôn uruih nyoe, han lé lôn tamong lam acara nyoe. Sebab kon peulaén toh eunteuk lôn peubrok sinyoe, lôn peugét sijih, lôn peugét sijih, lôn peubrok sinyoe, eunteuk desya lôn ngon ureuëng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepada-Mu, ya Allah." Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak sulok, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureuëng pakat. Cut, Cut tulông sigoe teuk, Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureuëng gampông, Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan, Cut, abéh tanyoe, Cut. Cut tulông, Cut. Cut jinoe hana bisa lé, Cut, tron rot nyan, Cut, ka Cut tinggai ata nyan, Cut, sigoe teuk, Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalah nyan ka maté, meukeubeuet adoe. Ya kan? Maka ureuëng tuha nyoe bunoe supaya ibadah tidak terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau yang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, teulaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, meti, meti. Le asa masak saboh, le asa masak saboh, le ho hai masak. Pokok jih le asa masak saboh. Jadi ureuëng tuha nyoe lheueh asar tron keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue, bang, bang? Ureuëng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon, bang, adé. Malaikat mantong nyang ék-ék tron rot nan, ék-ék tron rot nan, kagum kepada ureuëng tuha. Keuneuk malaikat sabe sujud macut, oh, yakin ni. Lom takalon ureuëng lagée nyoe taat noh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat, sabe-sabe malaikat mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban ka kalon na cut, oh, teungoh sujud. Baru lagée nyan cit lôn kuék baroe kan teungoh sujud cit, lôn tron baroe pih teungoh sujud cit, kemudian ék siji baroe sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat yang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua nyang na di alam malakut, kagum bak ureuëng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba lôn, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Tempuk. Engkai piôh lé peue-peue ikot. Kai baca aju rukon kon. Lom karat. Hana trok siteungoh jeuem bi. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hambaku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagée ureuëng tuha nyoe taat bak Droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubi tée lé malaikat, lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak nyan ban bandum, ureuëng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilée Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensolatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." "Luar biasa, Jibril. Tapi Muhammad, kong geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keuh jih tukang protes Allah teungoh di akhirat." "Protes bagaimana, Jibril?" "Nanti di akhirat, Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi." Dia bang dua ban bandum singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagée nyoe geutanyoe kakak ibu ban bandum. Nyoe ramé lom. Sebab beudôh watée nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagée karéng lam umpang. Mata mandum watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureuëng meusak. Nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe. Nama yang sama tanyoe lam donya nyoe, bang, tak menyulitkan malaikat, adek, untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagée nan lôn Ismail. Kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watée geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe, kheun malaikat. Oh, kon lagée Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah, Adret? Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubub até tanyoe, bang. Ismail bin Samsul, gulubub ikheun dada. Inan keuh lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh, bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureuëng ateueh tanyoe mandum, bang, bak watée nyoe pikiran tak menentu, keuadaan hana meuteuntée tanyoe, dalam keuadaan takot, gundah, geulisah, karena tanyoe, bang, tateupeue desya tanyoe, bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keuh tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe latih cit kana hana seulamat, droeneuh jiôh hana seulamat, oh, seumayang hana, puasa le tatinggai, ya Allah, kuat. Ék seulamat kadang, oh, ék seulamat kadang, oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang. Mudah-mudahan beuseulamat, mudah-mudahan beuseulamat keuh nyan. Ngapeue seulamat? Trok tanyoe keunan mata gob tanyoe ditimang tanyoe watée nyan. Oh ya Allah, inan toh membutuhkan waktu. Sampai trok bak sineuk pintul nyang tapakék, kakak, akan dipertanyakan nanti oleh malaikat Allah. Ureuëng tuha nyoe gagah di teungku ya, pulan bin pulen. Jak ukeue gagah. Gobnyan yakin nyan. Cit le ibadah. Trok ateueh céng nan. Ka siap, kheun lé malaikat. Ka malaikat. Lagée nyan geupeutimang céng ibu bapak, lagée nyan mulai geucéng lé malaikat. Jitron bloh céng blah neuen jak bak tanoh. Malaikat kheun le that cut. Keu nyang keu nyoe keu nyoe nyang na Allah Taala ju. Desya terangkat ke atas. Memang sedikit dosanya. Maka kim desya ngon soe peubuet desya deh. Tidroi. Geukheun lé malaikat, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Selamat engkau dapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Sampailah suara daripada Allah ketika itu, "Ya abdi, wahai hamba lôn, tamong gata dalam surga lôn deungon redha dan kasih sayang lôn." Ban geudeungoe lé acut nyoe. Tamong syeuruga geuyue lé Allah ngon redha dan kasih sayang Allah, hana geutron acut di ateueh céng. Dong droe nyan. Kheun lé malaikat watée nyan, "Cut, ka jeuet cut, tron jeuet cut, mantong ramé antri likot éh." Hana peduli. Peue cut preh lom? Kheun lé ureuëng tuha, "Ya Allah, lôn han tamong syeuruga ngon redha gata, ya Allah." Mangon peue cit ka keuneuk tamong? Lôn keuneuk tamong ngon amal ibadah lôn. 500 tahun, ya Allah, kukorbankan waktuku untuk mengabdi kepadamu. Kubasahkan lidahku dengan berzikir kepadamu. 500 thon, ya Allah, tak pernah lôn duek bak warong. Hantom lôn duek keungkeun keu gob. Hantom lôn jak kumunjong bak ureuëng meuninggai. Hantom lôn jak tamong undangan pajoh khanuri. Masoe jak trok, trok, trok jak meuroh bak teungoh laôt, eh. 500 thon, ya Allah, dan hari ini telah kusaksikan bahwa amal ibadahku lebih banyak daripada dosaku. Sehari ini, saya ingin masuk surga dengan amal ibadahku. Oh, lagée nyan. Ka jeuet meunyoe lagée nyan kheun Allah Taala, meunyoe oh gata keuneuk tamong syeuruga di ngon amal ibadah gata, hana masalah, jeuet tatimang sigoe teuk. Kheun lé ureuëng tuha, timang peue lam kon ka lheueh hau. Nyan lôn timang bunoe antara desya ngon pahala. Pahala desya ngon pahala. Nyoe lôn timang teuma kareuna gata keuneuk tamong lam syeuruga ngon nikmat gata, ngon amal gata, lôn timang antara amal gata toh le ngon nikmat nyang pernah lôn jok keu gata seulama udeb gata lam donya. Timang sigoe, timang sigoe teuk. Malaikat, na lôn tuan ya Allah, timang. Jinoe ju. Timang, geucabot nikmat keumalon lé Allah bak ureuëng tuha nyoe ibu bapak, geupeuduek ateueh ceueng siblah teuk. Kemudian geupeuduek 500 amalan nyoe, 500 thon amalan yang dia lakukan, peuduek ateueh ceueng blah neuen. Mulai ditimbang, di tron blah wie jak bak tanoh. Dua neuk mata. Gohlom gaki. Ban geukalon lé ureuëng tuha, "Oi, brat that lagoe dua neuk, oh." Ka meututoe ureuëng tuha. Kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba lôn, na takalon meutuwah. Dubna rayeuk nikmat lôn titip keu gata. Gata bisa taibadah seulama 500 tahun dan timang gata cara beribadah karena tabaca kitab. Meunyoe hana mata, pakri tabaca kitab." Kemudian nyang keudua, mangat até gata seulama 500 thon taibadah bak ulôn kareuna lôn jok mata keu gata. Rot tok, kareuna gata meumandang cakrawala nyang luas nyan ciptaan daripada lôn, meunyoe hana mata ngon peue kakalon. Kemudian seulamat kah bak pulo sidroe-droe kah inan, seulamat kah 500 thon. Pakon? Kareuna na mata. Meunyoe hana mata, trok 500 thon kah inan, nyan mon di barôh rot lam mon soe kalon kah inan. Karena hari ini engkau ingin, karena hari ini engkau ingin masuk surga dengan amalmu, sementara amalmu tak sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalek arah. Zabaniyah, na lôn tuan ya Allah, cok nyoe, hila lam nuraka. Nyoe trok bak Zabaniyah pane lom geumat bak jaroe lé nyoe geutarék dibeudôh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe paih lagée tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoi. Ipeuteun siblah ngon tumét, ai tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka. Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bèk lam nuraka." Mak jeuet ngon reda ka tamong syeuruga? Jeuet ya Allah. Zabaniyah, na lôn tuan ya Allah. Peuleueh. Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniyah lagée aneuëk beudé acut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah bang tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe. Meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon reda Allah Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita reda ngon Teungku? Geuh nyoe bang, geuh nyoe kakak ulôn tuan bandum ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn lupa sampaikan nyoe. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan rida itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe rida. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubuka pintoe rida Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan lé tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan leuho? Lheueh leuho jak keureuja lom, woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe. Meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat abang lôn tuan ban bandum kakak, dub ureuëng nyang tem geutok gohlom teuntée teubuka, apalagi nyang han tem geutok geu. Haba gasai lagée nyoe lakée meuah, beungéh-beungéh ka nyoe. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée meuteumé rida Allah, apalagi nyang hana seumayang. Empu mah? Keu nyan. Nya ji. Bék tabalek. Bék tabalek ji. Ah, bék taseumayang. Ureuëng seumayang tang gohlom teuntée tamong syeuruga. Nyan beutôi. Tapi ingat, Haba nyoe tidak layak keluar daripada lidah ureuëng nyang hana seumayang. Dub ureuëng seumayang mantong hana teuntée tamong syeuruga. Nyoe beutôi, tapi haba nyoe tidak wajar dan cocok keluar daripada lidah ureuëng hana seumayang. Pakon? Kalau tanyoe hana seumayang takheun, dub ureuëng seumayang tu hana teuntée tamong syeuruga. Man tanyoe nyang hana seumayang ka teuntée. Nyang cocok peugah nyoe ureuëng nyang seumayang. Nyoe ureuëng tanyoe seumayang. Dub ureuëng seumayang tong gohlom teuntée tamong syeuruga Allah Taala. Nyan wajar, pakon? Haba nyoe dipeuteubiet lé ureuëng seumayang untuk mendidik batinnya agar hatinya tidak merasa sombong dengan amal ibadah yang dia lakukan, lebih merendahkan ureuëng nyang hana seumayang. Nyoe untuk didik batin. Sama lagée tapeugah lagée nyoe, dub ureuëng malem gohlom teuntée bisa toe ngon Allah. Beutôi, soe peugah kon lagée-lagée tanyoe. Ureuëng-ureuëng malem peugah, keupeue haba nyoe? Agar batinnya terdidik daripada rasa lebih, daripada rasa sombong, merasa lebih dari ilmu yang telah Allah titipkan kepadanya dibandingkan dengan ureuëng-ureuëng yang awam. Maka kita tak melecehkan orang yang awam. Hana ban tanyoe tajak beuet nyoe seolah-olah ureuëng nyang hana jak beuet nyoe di baroh tanyoe. Tidak. Posisi kita itu sama. Yang menilai kita berbeda adalah Allah tentang takwa kita. Ingat, nyang tukang kalon beda tanyoe ngon ureuëng laén, Allah, kon tanyoe. Nya, nya, nya. Untuk beubeda tanyoe ngon ureuëng laén kon takwa. Soe tukang beubeda nyan? Allah. Allah tukang kalon. Bék tanyoe nyang takwa tapeubeda tanyoe ngon gob. Jan na seumayang, na isa tajak rumoh jih, jan na seumayang, jijik tanyoe. Oh, dibaneng nyan. Aséng dong. Kon lagée nyan jih. Ya. Ya, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot lom. Jadi, redha di akhirat nanti, yaitu fungsinya untuk bisa memasukkan kita ke surga Allah. Jadi, yang pertama, redha dan kasih sayang Allah nyoe geusöm di dalam taat sidroe hamba. Makanya kakak droe ban bandum abang, jangan rendahkan amal sekecil apapun itu. Kalau nyan teunan amal, peubuet ju, peubuet ju. Ha, geuh nyan. Yang kedua, nyoe mangat bagah, nyoe nambah sigoe, mangat kedua, mangat bagah habéh. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Pakon geusöm murka Allah nyoe dalam maksiat? Sebab supaya tanyoe hamba nyoe bang menjauhkan diri daripada maksiat itu, sekecil apapun maksiat. Kadang cit bak maksiat nyang ubit nyan kadang teuk teungoh tapeubuet, inan nyang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan rendahkan dosa kecil. Bék tapeuéléh-éléh maksiat nyang ubit. Kadang cit inan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon ka jeuet piôh. Na inoe ah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh bang. Pat na masak drien gob tajak meurawon ban saboh alam tapuwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahu, kadang cit bak nyang cahu nyan inan murka Allah akan tateumé. Bék bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuh nyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang, bék bang jok keu kamoe bang pajoh keudroe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang yang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau lôn tajok barang yang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ni ma meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuh nyan jih. Sudahlah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagée nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh aju. Tu awai gob. Nyan teuntée kali kucah dalam hari ya. Ai dibubrang nyan. Bék lé nyoe. Bék. Tanyoe kadang nyang lakoe nyang buoh. Ka jeuet piôh, bék meurawon lé ka jeuet piôh, ha. Ka jeuet piôh. Nyoe Nyoe nyang gura kon nyan, noh kon nyang yub bak drien dong ipiléh, nyang lam jambu ipeutron la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paki keu jeuet anco that. Ka jeuet piôh ha. Dah lah ya, kan? Ingat bang, Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat. Ingat, na dua boh maksiat tanyoe nyang lazim tapeubuet tiep uroe bang. Ini dosa besar. Bahkan kita yang melakukannya seolah-olah tak pernah melakukan dosa. Tuh, dua boh. Yang pertama, nyoe lakée meu'ah kakak ibu lôn tuan ban bandum, buka ulée bagi sidroe ureuëng inong. Ujoe peurati. Buka ulée bagi awak nyoe jak bak jalan, duek bak binéh warong, duek bak keudée, tanyoe hana mutôp ulée. Tidakkah kalian sadari bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri? Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tôp ulée awak nyoe lagée-lagée malam nyoe joko kalon ko lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak. Ai kalon ko lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Singoh beungoh lagée nini pelet loi luwa. Meugeureupeu. Ka jeuet ka tak sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha makcik. Oh, joko peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulée lagak oke lah tapeugah nyoe lagée jumpung padi. Boh gutée lagée boh ceumeucot ateueh nyan. Berani buka la ilaha illallah. Tôp ulée banyoe ha. Tôp. Alah lôn teungku dak kubuka dak ulée soe arok lôn keu lôn teungku lôn ka tuha teungku ôk ka abéh putéh dak kubuka dak teungku soe arok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peuha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulée, beusilai-layeue kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Asing dong. Hai tema, iji na tipe nya. Geunya ji. Oh. Iji na ram peuet, na ram nam, na ram lapan, na ram 12. Ya, tipe-tipe. Tôp ulée awak nyoe. Ingatkah kita di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka? Digohlom trok Nabi tanyoe ék bak Sidratil Muntaha, watée nyang geupakat Nabi tanyoe lé malaikat Jibril jak lam nuraka, lam syeuruga, lam nuraka. Geupakat jak meu'en Nabi tanyoe. Inoe keuh beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe kakak abang. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Jeuet keu masyarakat inan ju. Hana teubiet-teubiet lé. Nah, ya. Lagée nyan geutamong Nabi lam nuraka nyan. Geukalon lé Nabi tanyoe seubahagian daripada azab nyang Allah nampakkan keupada beuliau. Inan geukalon lé Nabi tanyoe na sidroe ureuëng inong teungoh digantung pada rambutnya, dicelupkan dalam timah panas. Nyoe keuh nyoe. Digantung bak ôk ngon ranté, dicelup lam timah panas. Di ketika badannya dicelup, terkelupas kulitnya, meleleh dagingnya, diklik lansi, dipeuteubiet lom, gét lom, itu lom, cari lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom. Sebab ideh di akhirat bah hana lé maté. Tanyoe hai teuh maté deh. Sebab pakon hana maté? Sebab maté watée nyan ka maté. Pakon hana maté? Sebab maté ka maté, maté hana lé deh, maté ka maté, peumaté lom. Muphom nyoe? Nyang keu nyan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Nyoe, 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 geunyoe. Maté nyan bang makhluk. Maté nyan makhluk. Malaikat Izrail juga makhluk. Ketika mati diserahkan kepada malaikat Izrail, maut diserahkan kepada malaikat Izrail, Allah tamah teunaga malaikat Izrail bak watée nyan. Jadi nyang paleng terakhir maté malaikat Izrail nyang mat maté. Oh lheueh hana lé malaikat Izrail, barô lheueh nyan geuyue lé Allah Taala bak maté, geuyue maté. Maté, na lôn tuan ya Allah, maté. Maté, maté ka maté. Bak watée nyan maté keu maté. Maka watée ka maté, maté, di akhirat singoh hana lé maté, sebab maté nyan ka maté. Muphom ah? Muphom? Ilong kureueng muphom lôn dah. Carong awak nyoe. Mancing, mancing. Nyang keu, maka di akhirat nyoe hana lé maté-maté. Sebab maté sigoe nyang keu lam donya. Di ketika hana maté-maté, kebanyakan daripada ahli neraka meminta kepada Allah agar dia dimatikan. Ya Allah, meunyoe lagée nyoe azeub hana putôh-putôh neupeumati dong, ya Allah. Iseuôt lé malaikat watée nyan, hana peue ka lakée maté, maté ka maté, ka turi kah? Oke nyan. Makanya hana maté-maté. Meunyoe tanyoe cok ata gob, ikoh-koh jaroe tanyoe inan teungoh hana maté-maté tanyoe. Teun lé teubiet lé koh lé, teubiet lé koh lé, teubiet lé kalon dong au. Au lagée nyan, au lagée nyan dong nyoe. Hana pada lakée maté meusambong-sambong. Nyoe ikoh laju-laju. Tanyoe lam nuraka teungoh geunyoe bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ha, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka nyoe. Icok lé mi lé tikoh hapalé dipéh ciek diteubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek ilikot mi. Beureutoh bom meusiwak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keu lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lako tanyoe peugah nyang keu lagée nyan tanyoe teungoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana mati-mati. Hana lé maté lam nuraka sebab maté kama. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culup lé. Krik lé culup lé, culup lé, krik lé culup lé, krik lé, krik lé culup lé. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak droe ban bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijoh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keu nyan bagian azab nu nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran azab bagi sidroe ureueng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya." Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tiep uroe na pernah merasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hai nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang ngon Teungku Su'uem, ina Teungku Su'uem, Teungku. Kakak, makcik, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôp ulée awak nyoe. Hana meutôp ulée Teungku, kulét umpang peuék teuh nyan. Tôp, nyang nyan tôp. Nyang keudua, desya nyang paleng rayeuk nyang lazem tapeubuet, bang. Bahkan desya nyoe di barôh murtad. Le desya murtad jih ju. Toh, tinggai sumayang, bang. Tanyoe nyang tinggai sumayang merasa tak pernah melakukan dosa. Biasa tanyoe deh. Padahai ureueng tinggai sumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah," na lôn tuan Jibril, "beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureueng nyang hana sumayang, Muhammad. Ureueng nyang hana sumayang, Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tiep uroe geupeutron bak ureueng hana sumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana sumayang sidroe, 1000 boh tiep uroe. Dua droe, 2000. Lhèe droe, 3000. Meunyoe mandum hana sumayang, meureubèe-reubèe. Nyan laknat geupeutron. Nyan, bang. Makajih nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang deh. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe sumayang, tuan inong tanyoe sumayang, tuan agam tanyoe sumayang, kak inong tanyoe sumayang, tanyoe sidroe nyang hana sumayang, paksa droe sumayang. Bèk gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, ah, tanyoe ureueng meunumpang nan, ureueng meunumpang, ah, beuna nyang kong gura buet, ah. Ah, keu rak-rak leuh man arit tanyoe. Meunumpang nan sumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi teungku pingkui-pingkui dong ilée dandang ah. Asai keuneuk dong seumayang bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambinghitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukambing hitam gob laén lakée meuáh bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peubiet-ubiet desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupat yah hi. Meusyeuh gara-gara tijih nyoe. Di ateueh hi. Ibu manoe di ateueh hi, lé i keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe bang, saboh watée bang tatinggai seumayang lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, ha Muhammad, kon watée dipajoh makanan, ha Muhammad, makanan na dilaknat lé Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, pendengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su manok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ie, ie pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk-aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh pendapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe bang fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe bang na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang ah. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe abang lôn dan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyang meunyoe sakét lagée nyan hana wajéb tajak kalon fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh nyang fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, ditaanjurkan dalam syariat tanyoe bang untuk tatanyong keuadaan yah wa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat dah ka, alhamdulillah. Le kuwoe di Banda nyoe nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biuk geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagée nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kodam, meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh, na adab jih, bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok yue bantai kon nyan dong, nyan oh cit. Bada aja kupi pri ma rumoh gop ma. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Pertama trok tanyoe keunan niet até tajak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe tajak kalon syedara tanyoe. Nyang keudua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét ata kalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watée trok tanyoe, mangat até watée trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagée nyoe adék lôn tuan bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagée nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bék preh kupi. Culok péng yub bantai beurangkat tanyoe. Bék nyek-nyek lé nan. Geuhnyan jih. Nyang keu lhée, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bék peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Watée budôh teungoh malam, watée rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut, cut. Arwah nyoe nek nyoe nyan cut, nyang lagée nyan cut, lhée malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bék lagée nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah malam kawan na. Hana harapan dah, hana harapan. Maté ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagée nyan kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribée, lhée buleuen na pikeran ureuëng sakét. Nyoe model lagée nyoe, bék lé jak. Bék lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Nya, nya, nya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, tei ék watée, ha, kon tei budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cik jih uroe nyan cut, imé u banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut, hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét, na mantong, na pruet cut. Nyan cik nyan uroe nyan meunyoe meutuka pruet, ho cik, ah. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah, aséng dai cut. Kon, oh, ikah bakah peugah, oh, keu hana, hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagée lôn nyoe kurasa lagée, ka rasa lagée lôn, hana ék ka, ka teun dah. Meunyoe ka kurasa lagée cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana kurasa, oh, ku bisa kupeugah bak cut. Jih glah ho cut, lagée nyoe, lagée nyoe, nyoe glah ho lagée nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blah nyoe beukosong. Bak rô-rô ié seuuem blah nyoe, rô lom keunoe, rô lom keunoe, beurô leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang tu leupi. Lagée nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak cut. Tapreh-preh nang maté nyoe. Nyek-nyek dak cut. Beusaba ai. Kon saba, kon saba, kon bela, nyoe ka treb that kutanggong, ka treb that kutanggong. Tanyoe lagée nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu iéleumé bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét, ha. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Biasa kan nyan? Peue sakét? Ka treb sakét cut. Ka sibuleuen ka gohlom treb dah kon peulaén dah. Ka treb Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan cut, apa kiban keuadaan, ka habéh dukon, ka habéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Habéh tanoh nyang lampôh ka tandéh ka. Ngi tanyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagée nyoe. Sama lagée tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuëk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuëk, na ureuëng tanyong, kiban ka na raseuki? Gohlom, teungoh teumeu-useuha. Nyang ubat-ubat jinoe, ngon ubat gohlom. Gohlom geujok lom raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh ubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jép pèe nyoe, jép pèe jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon nyang ka laén na. Dak na dak lakoe tanyoe ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureuëng peuubat, Dek, tajak lôn keudeh, hana takjan lé kujak." Ka luka po-po tameulampok beuhareuem. Tanyoe gét-gét tameukawen hana sijih, hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Peugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meridai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keudong pupot. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, nanggroe peue kumubat lé, pakon keu ujeuen cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayok, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét, peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut. Meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh. Meunyoe hana puléh cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara cut. Peugah bak ureueng sakét, ha. Na dua cara cut. Nyang pertama, geupeusadar ureueng tuha nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét nyoe cut, makin le desya nyoe luroh lagèe ôn kayèe nyang ka luroh bak-bak kayèe nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh lagèe nyan. Tapi bak cut na bèk takheun lagèe nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad cut. Bèk lagèe nyan. Mapajan kukalon lagèe nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureueng sakét bèk lagèe nyoe. Nyoe tanyoe tapi tanyoe. Lagèe nyan ji. Makin that sakét cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan cut pruet cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan cut, makajih sakét pruet cut, cut na. Maka redha dong. Lagèe nyan ji, tanyoe sakét oh bang, kon amphon desya bang. Teutap ngon dua mantong amphon desya, tapi bèk teumeunak. Tanyoe wajéb mubat dan juga wajéb redha dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Kaék tamubat ban saboh alam maka. Tanyoe mubat-mubat ju peunyakét nyang na redha tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Makajih tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri, apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Lagèe nyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watèe nyan ujian, siat ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bèk brat that tanyoe di akhirat. Lagèe nyoe keuh watèe sakét. Makajih watèe sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watèe teungoh brat sakét tanyoe, apa inong babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli, ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét, makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, teungku paki, teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpan bai. Amphon desya lôn, ya Allah. Peh kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah, amphon desya lôn, ya Allah. Nyan tong ji. Nyan tong apai, lakèe-lakèe amphon tong. Daripada meuarang-arang lagèe su antu daèk. Ui, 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 ui. Daripada lagèe nyan, hana meupeue. Amphon desya lôn. Amphon desya lôn, ya Allah. Amphon desya lôn, ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureueng nyang teungoh sakét, ibu bapak, mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureueng sakét nyoe, ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureueng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilap sakét tanyoe teungoh malam. Aneuk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe di useuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe, tapicét tilam tanyoe, talakée amphon, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan-nyan jih. Bék tasukai-sukai lé inong tanyoe, bék tasukai lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meu'ah bang, lakée meu'ah bang ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek. Bèk peugah-peugah beungéh. Tanyoe sakét antu peuamphon desya lé Allah Taala, peue teuadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. In kamoe inong, nyoe kon kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci ma tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bak tanyoe sundek jih. Saba-saba anda sakét na. Allah Tuhanku, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah, puléh lah ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril. Peugah bak umat gata siat Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bék bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang. Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugét noe nyan ju. Nyang khusos keu ureuëng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureuëng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureuëng hana seumayang bak teungoh jalan, nyan lagak ra. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari semen. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureuëng nyang hana seumayang. Kadang ureuëng sadar ngon pamflet, oh sadar ureuëng. Sebab ureuëng sadar hana teuntée jih, hana meucéh dari ceuramah, kadang baca pamflet, oh sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh hadeup dah rasai. Ha, soe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimeuwayang ngon lakoe i. Ayah hai. Tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aséng nyoe ka, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka teuh hantom lôn kalon sujut meusigoe. Blah toh nyoe singoh blah wie. Mangat teuntée singoh ukuh-ukuh bak neumén ah, tang uboe triang ata nyoe. Inong nyoe bitai marit ngon lakoe i. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan teungoh tanom di awak ah, ngon lakée meu'ah daripada nyoe. Lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dan kujak teungoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malée lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bang, soe jak saweue tanyoe ah. Bék ureuëng laén aneuk tanyoe gri bulée jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon ni, imuayang aneuk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikeu ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureuëng. Han geubi peukubu. Ureuëng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureuëng nyang hana seumayang. Nyang seumayang ha. Cayée gak gara-gara jih. Maka ya abang-abang lôn nyang hana seumayang bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watée diazab kamoe-kamoe keunong teungoh. Kon awak nyoe dong. Maka nyoe adik-adik nyang seumayang pakat bang-bang nyang seumayang, bang seumayang bang. Mampu kusangka? Nyoe ka masalah urusan dah bang, oh, hanco lôn teungoh ka geurah bang. Maka ka hanco kah, lôn hana seumayang, lôn tanggung jaweueb lé Allah Taala, peue urusan kah? Beutôi bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah bang. Takot lôn awai lôn teungoh dudoe bang, ipula ma bang binéh lôn cayée lôn. Seumayang bang. Seumayang. Ayo. Seumayang ah, seumayang ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagée nyan cit. Peureulée seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tatamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe, "Neuk, ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni." "Maka peue, Yah?" "Na tu Yah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh." Tuléh lé aneuk tanyoe, "Nyoe, Yah, tanyoe ka tameuapai." Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe na. Perawat tu gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut tau. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap. Mengucap tangkurak kan dengan aku merapai. Umpama. Dak meukuboh i babah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak mupat bagi teungku, mupat-mupat ju. Seumayang bék tinggai. Majeuet lagée nyan teungku, dak hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meuticok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob that desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Iya, nyan ji. Nyoe nyang cok ata gob that desya. Nyang kheun keu gob that desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapeuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng dua tanyoe tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia kerak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah ma pancuri lam tamah. Hai meunyoe lagèe nyoe pancuri rasa lôn, oh, roh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang, seulama udép lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyan keuh bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pèe keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak na mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watèe nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bèk ka sambông lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam teuk bagah ho, na trép ho. Wo, aju ilèe, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, balek lom. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lom. Ipo paki lé po, kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gèt dah reubeudaka, ha? Kheun keu gob nyoe seumayang hana? Oh, dong kurak ka, ha? Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udép mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bèk tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe na a, a nyang meupadit go, hana iseu-eu lé tanyoe, iseu op. Hana iseu-eu lé, iseu op. Wa'fu anna saja. Geuh nyan. Dah ya? Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab, "Muhammadun nabiyyi," amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagèe tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Oh, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan jih. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udép dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Dia nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udép dalam donya nyoe. Meunyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameuceungam ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe. Tameupaké sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat ikhwani. Nyoe ingat bang, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Lakèe meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thon politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thon-thon politik lagèe nyoe. Tanyoe jinoe lagèe nyoe bang udép oh. Pilihan boleh berbeda nyang mupake pu pasai. Pilihan beda-beda ju hana masalah. Ka meupadit? Lôn namboi lhèe bang. Ka namboi dua, ka namboi peuet. I bang, lôn gohlom na. Jadi, yue kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bèk tapeubrok sijih, tapeugèt sinyoe, tapeugèt sijih, tapeubrok sinyoe. Dan tanyoe nyang ék bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe bang. Ureueng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jih, ék jih, na ureueng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita, singoh watèe tanyoe terpilih, adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Ujoe peurati. Kon si 5, si 10 thon jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureueng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureueng phon nyang kheun keu tanyoe. Nyang keuh nyan, yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada, nyoe tugaih lôn tuan, tugaih lôn tuan, oh. Nyoe makna lagèe nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam peurtanyaan singoh di padang mahsyar keutika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cit na awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet peumilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risywah. Bèk na sogok seumogok. Jok, tarék, ceurek jeuet. Bèk na, dak jeuet bèk na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng jok, ureueng cok sama-sama lam nuraka teungoh. Han deuk aneuk tanyoe, bang. Hana deuk aneuk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagèe na droe tanyoe. Gét nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jih dicok, nyoe dimat, jih ditarek, nyoe di, gali gamen ma tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom nyoe. Ban saboh keuluwarga, kak-kak kah di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong teungoh bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang, peuet, abang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, eunteuk bang woe, eunteuk bang beungoh, bak kak-kak kah, eunteuk bak kah nyoe tom. Gét bang. Lhèe uroe nyan trok ma ureueng laén, bang, ho bang, hana lom. Jih ka abéh. Kon meugeulanteu dah. Allah ya Karim. Bèk lagèe nyoe, bang. Bèk lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah tanyoe di akhirat singoh Teungku, watèe meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gét, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakèe tulông bak Allah Taala, soe nyang paleng gét, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peuteupeutanggung jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat, sabab ureueng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh, nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet, han jeuet. Patéh jeuet, han, hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di padang mahsyar teungoh. Tugaih lôn peugah. Ha, geuh nyan. Meunyoe lôn, trok piléh kicik di gampông. Piléh kicik, ilôn kuseumayang istikharah. Ya Allah, toh nyang paleng gét. Padahai nyoe baru-baru nyoe kon na piléh kicik lôn keupada toh nyang ka u likot. Seumayang istikharah lôn, kemudian lakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutunyok, ya Allah, toh nyang paleng gét nyoe bandua syedara lôn, ya Allah. Nyang i oh bandua syedara lôn bandua gét. Toh nyang paleng gét meunurot Droeneuh, ya Allah, jeuet keu pimpinan gampông." Malam phôn hana deuh. Malam keudua bandua deuh. Bandua meukupiah ma bandua deuh. Uroe keulhèe kuhayak bandua. Bandua deuh, bandua kuhayak. Ban trok lam kama ubit, lam kama sakratul maut. Nyoe keuh nyoe nyang deuh binyang-binyang seuleusai. Meunyoe deuh sidroe, sidroe lôn tap. Keupeue lagèe nyoe? Kon lôn, kon han, kon lôn peurusak suara, han lôn kicik, han lôn jih, han lôn nyoe. Soe nyang teupiléh, nyang keu nyan ata lôn. Berarti nyoe bunoe untuk peuglah lôn idéh. Nyan ata lôn. Geuh nyan. Nyoe kon maksud lôn pakat awak nyoe beulagèe lôn. Lôn nyan cara lôn untuk supaya singoh dak jeuet beuglah tanyoe di padang mahsyar. Nah, ya. Abang apak lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bèk tinggai. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, peue padit kau? Lah ma, oi ka poh 11 kau. Ai awai keu. Na kupeugah teulat poh 11 lôn kheun. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, dilèe, dilèe, dilèe. Nyoe mantong kaitan jih, mantong kaitan ngon nyang keudua. Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Mantong nyan, gohlom nyang keulhèe nyoe. Kadang hana trok nyang keulhèe malam nyoe, nyang keudua nyoe. Teungoh sambong lé gurèe-gurèe tanyoe nyang keulhèe nyang keupeuet na. Nah, ya. Dilèe di kota Basrah, di kota Kufah, ada seorang pemuda yang begitu takut kepada dosa. Nama beliau Ibrahim, Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim. Nyoe adék-adék lôn nyang na di dayah, dek. Adék-adék lôn nyang di pesantren, dek. Mungkin cerita ini, nama ini tidak asing pada telinga kalian. Sebab nyoe cerita-cerita kayém gurèe-gurèe tanyoe sampaikan bak watèe tanyoe teungoh geuseumeubeuet di dayah-dayah. Jadi Ibrahim bin Sabit, Sabit bin Ibrahim nyoe ibu bapak, gobnyan sidroe aneuk muda, bang, yang begitu takut kepada dosa. Teungoh geujak, ketika sampai di pinggiran kota Kufah, inan na saboh jalan. Na saboh jalan. Binéh jalan nyan na keubun apel. Luwah keubun apel, dipagar rapat. Lagak keubun apel nyan. Jadi bak apel nyan na nyang dipula bak binéh pageue. Dibinéh pageue. Jadi watée masak boh apel nyan ibu bapak, hana meuteumé pot boh apel nyan rhot ateueh jalan na meulampa. Le, meutabu ateueh jalan. Jangankan manusia, unta ka beu-beu até pajoh nyan duek le. Nampak? Saban lagée tanyoe pula drin binéh pageue. Ha? Nyoe pageue. Nyoe lampôh tanyoe. Nyoe lampôh syedara tanyoe. Tanyoe tapula binéh pageue. Bak lam lampôh tanyoe. Deuen lam lampôh gob. Nyang paki nyan. Biasa. Nyoe bak inoe. Drin. Deh, deh. Siblah keudeh. Até rhot boh drin, cayée tanaman gob. Nyoe kalau hana idhin ureuëng po lampôh blah nyoe bang rhot drin tanyoe u barôh, wajéb koh tanyoe siteuntang pageue. Meunyoe hana, zalim tanyoe bak syedara tanyoe. Tanyoe bék tamita mangat ateueh peunderitaan ureuëng laén. Tanyoe sama muslim hanjeuet lagée nyoe. Lagée nyan. Jadi nyoe, nyoe pageue, nyoe pageue. Mai lôn teungku, lôn kupula bak tanoh lôn teungku. Kemudian jih tanoh jih blah jih. Nyan cabeueng durian lôn kon bak tanoh jih, di ateueh jih, bak tanoh jih, di ateueh. Iji tanoh jih barôh, jadi di ateueh. Lagée nyoe bang, nyoe huköm. Tanoh ham nyoe ka tatarek mete lagée nyoe bang, nyoe ata tanyoe, nyoe ata tanyoe. Nyoe dari noe trok tujoh lapéh langét ideh nyan ata ureuëng po nyoe. Trok tujoh lapéh bumoe ata ureuëng po blah nyan. Peue mantong nyang na di ateueh nyan, meunyoe ata tanyoe tarek keunoe. Makai tanyoe kaya, umpama tanyoe kaya, nyoe jalan, jalan rayeuk, nyoe tanoh syedara tanyoe. Kemudian inoe tanoh tanyoe. Tanoh tanyoe hana akses jalan keudeh bak jalan rayeuk. Tanyoe kaya, tapeugöt jumatan dari tanoh tanyoe keudeh, tapeulingkeue tanoh syedara tanyoe. Jeuet? Han jeuet. Pakon? Meulingkeue tanoh gob. Manyam peusawat lewat-lewat lam rumoh lôn, teungku, ateueh rumoh lôn. Ah, pagab teuh, pagab. Soe tam, na lôn tam. Nyoe ata peukara nyoe deh. Teuh nyareng ateueh ha. Maka ikeue ho, nyoe keuh. Untuk supaya tanyoe beumangat udeb, paki syara jih teungku. Na syara bak lôn. Nyoe bak dri binéh pageue. Nyoe deun lam lampôh nyoe na, lam lampôh gob na. Hôi ureuëng po lampôh blah nyoe. Bang noe lé. Peudeh. Nyoe boh dri ka masak bang. Jadi bak ata lôn. Lheueh nyan cabeueng siblah bah blah bang. Jadi ibang bang boh jambô lampôh bang saboh. Lôn kuboh jambô lampôh lôn saboh. Drin nyang rhot blah blang, bang cok keu bang. Drin nyang rhot blah lôn kucok keu lôn. Drin nyang rhot bak pageue, bak teungoh-teungoh pageue tameusiawai-awai bang. Soe trang sente nyan cok. Nyoe meunyoe lagée nyoe syara taboh bang, aman udeb tanyoe. Ureuëng po lampôh blah nyoe mangat. Dak cayée bak pisang itingkeh lé boh drin hana jikeuhai. Oh, nyoe kon masalah nyan dah teungku dah. Ilôn lagée nyoe bak drin lôn teungku kan. Bak jih tong teungku blah lôn teungku. Deun ni blah gob mandum teungku. Entu lôn boh jambô lôn pukul kumi utoe mi nan. Gé nyoe mudah. Paki jarai, hôi ureuëng po lampôh blah nyoe. Bang. Dua jambô. Dua-dua nyoe. Jadi, nyan bak drin, bak drin lôn bang. Deun lam lampôh bang mandum. Maka na mungkin kupeudong ideh, pukul kumi urat ih. Nyoe ideh tapeudong dua-dua tanyoe. Lheueh nyan takumiet simalam sapo. Gé nyan iji. Bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang simalam, lheueh bang simalam, lheueh nyan lôn simalam, lheueh lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam. Lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam, simalam, bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang, bang simalam, lôn simalam, bang simalam, simalam, bang simalam, bang simalam, lôn lagée nyan. Sampai habéh boh takumiet bang. Rimueng bék teumeuasa, jeuet. Aman. Lagée nyan cara i, ilmu cubit daging nyan beuna. Tanyoe nyang keu nyan nyang han tatem. Bék an tayue boh jambô blah nyan kadang rhot boh drin tanyoe blah lampôh icok lé aneuëk ureuëng po lampôh bak jaroe tatarek. La ilaha illallah. Nyan beulagée nyoe jih udeb beumangat. Nah, ya. Kemudian yang kedua, tujoh lapéh bumoe nyan ata ureuëng po bah nyoe tanoh ha. Peue mantong nyang tateumé lam tanoh jih ata ureuëng po tanoh ha. Kon tanyoe, nyoe umpama, nyoe umpama. Jak ureuëng po tanoh bak tanyoe kon. Dek, na keureuja kah hana, bang? Ka bri uroe ka na keureuja rukok na ngopi-ngopi, bang. Nyoe pancong bak lakée sabe-sabe ka malée malu bang, toh sabe, hoh meusigoe hantom. Malée tu bang, na keureuja. Ngon bang na keureuja ka tem? Peue keureuja bang? Kueh mon, eh kah? Kueh mon bang, kueh mon. Ipat bang, i rumoh bang, eh. Paki ongkoh, eh bang, ongkoh, eh lagée bak gob. Ngon bak gob paki, meunyoe bak gob biasa yo ongkoh sineuk kueh, sineuk ongkoh. Oh, biasa lagée nyan kan? Sineuk incin kueh, sineuk ongkoh hi. Ya. Dua neuk incin, dua neuk ongkoh. Lhée neuk incin, lhée neuk ongkoh, peuet neuk incin, peuet neuk ongkoh. 10 neuk. Ibang peureulée 10 neuk, 10 neuk incin, 10 neuk ongkoh. Kiban meunurot kah? Eh kah? Oh jeuet bang. Ikah kacok incin, kacok ongkoh nyoe. Ma incin mon ho kumé bang. Aduh, oh lôn lagée ureuëng lagée kah, ha, kadang keuneuk tok-tok bak takue kah. Ilong ongkoh endong bang. Ah, ongkoh, incin padum sineuk? 100. 10 neuk 1 juta. Berarti kakueh ju 10 neuk incin, 1 juta gaji kah. Gét bang, jeuet bang. Deal, deal. Pajan ka mulai keureuja, beungoh singoh bang, meukarat tau. Laju pinjam 100 lé. Awai tapinjam, keudè macik jih kai keureuléng-keureuléng lôn ka utang lé dak inan. Hana padé kulewat lé awaknyan. Oke jeuet, jok péng 100. Tukang 100 tu. 3 uroe bang sutik keureuja bang. Tenang dong, 3 uroe bang ah. Ha, mulai takueh tanyoe, seumangat takueh. Siuroe 3 neuk incin. Ka lheueh gaji 300. Takeuneuk kueh nyang keupeuet, i ka meurumpok. Meurumpok meuh bé nyoe. Gasa. Peutarah ngon i kuneng, oh kuneng. Ui, meuh ho gasa rak oh. Tasampoh bak bajée kuneng. Nyoe sapo meuh? Nyoe ata ureuëng po tanoh. Bék pura-pura sakét pruet taculok lam tiliweuet taék wateuh tanyoe taék peubloe bak sinan. Ha, hareuem tapajoh. Ata ureuëng po tanoh ho. Matanyoe tukang teumé teungku mupakat ngon ureuëng po tanoh teuk paki cara i. Paki cara dan pakat teungku. Ah, pakat, paki cara pakat-pakat. Mesti lôn peugah beutrok bak ayat nyan teuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hoi ureuëng po tanoh. Bang. Noleh bang. Na lôn teumé sipeue-peue lam tanoh bang, bang. Tapi hana kupeugah peue. Paki malah nyan cit lagée nyan bang. Meunyoe jeuet bagi dua baru kupeugah peue. Kon ma peue ma bagi dua ma lam tanoh bang, ata bang beutôi lôn tukang teumé. Ai kah kon kupupah, tayue pupah bak lôn. Meunyoe han ban tem bagi dua bang, kucok dabeuh ho bang, kutanom pat laén bang mita keudroe bang. Nyoe meunyoe bang tem bagi dua bang, raya kan raya deh bang. Apanda tapo-tapo dia bang. Oh. Raya bang, ilôn gaki anju kudong lé bang. Oh gasa bang. Tok tok. Peue lé pokok ina peue bang. Jeuet bagi dua. Ka jeuet bagi dua. Baik lé kuat mita kuitansi ngon materai lé. Nesa tau. Cok materai 10 rubit, lé minang ubat serak teken bagi dua teken. Hai bang inoe bang, beukeunong materai biu bang. Bèk teungoh bang jih, keunong materai. Tapeuteubiet lam siliweue ha bang. Yue rumpok tanoh meutok-tok jaroe-jaroe. Ui, gasa tapakacok. Oh. Dalam bang, ilôn pian aja kumarit lé do bang, oh, pagi untuk bang, oh. Jinoe bèk lé ka keureuja. Di pagi jih bang tajak aju jinoe tak peubloe. Malam nyoe tabeurangkat u Banda nyoe. Entah pandai apa-apa nyoe, hana nyang barô nyang teukheun. Angkat nyoe deh. Maju. Beurangkat nyoe meulaboh jak peubloe. Ngon peue tajak bangoh Honda, masa ngon rek até nyang doi kah jiôh, hei. Beurangkat meulaboh. Inoe meulaboh Cina meukat meuh peue Aceh? Aceh, Aceh. Jak keunan bak toko jimeuh. Abang, nyoe padit yue meuh mau. Peue bang, oh, buta bang, kok meuh ha? Maksud lagèe nyan. Ibalek-balek lé ureueng peubloe meuh, ibalek tanyoe ka seumangat na, malam nyoe beurangkat. Nyang hana cit telepon tu inong tanyoe, yue meukeumah-keumah dabeuh tanyoe bieu-bieu wa. Balek-balek. Nyoe kon meuh bang oh. Tanyoe kadang malam kalon malam tanyoe. Ma peue nyan? Nyoe boh céng Beulanda bang oh. Tuwoi puwoi tinggai bang. Kon boh céng Beulanda kon tateunak ureueng kueh mon. Boh céng Beulanda mutang miek Honda dak peubloe keunoe. Peugah meuh. Ilôn pak kuteupeue bang. Pakai kuitansi lom boh céng Beulanda. Meunyoe tanyoe deh, lumpuh, bisu, tulo. Pulang. Teungoh ipreh dalam kamai kheun, teubayang tanyoe teungoh peue? Teungoh peue jih lam kamai ipreh tanyoe? Tanyoe cit kuto pikeran tanyoe. Kon teunyu teumbak ih ha. Bujôh-bujôh mak ibabah lom lam au. Kon nyan bayang tanyoe. Tapi Sabit sedikit pun hana teuingat keunan. Nyang na ragu Sabit pat watée trok bak muka pintoe kama. Nyan ragu Sabit. Trok bak pintoe kama. Tulo, bisu, buta, lumpuh. Trok bak pintoe kama. Kheun lé Sabit kujok saleuem peue bék. Han lôn jok saleuem hana adab. Lôn jok saleuem tulo. Adak teudeungoe paki seuôt bisu. Paki untông lôn, ya Allah. Kujok peue bék, kujok peue bék, kujok peue bék, bék kujok, kujok. Ah, kheun lé Sabit kujok ju. Kheun saleuem ju. Teukeudi hana seuôt ijih deuh kon na malaikat lam rumoh tukang seuôt. Assalamualaikum. Meunan geukheun lé Sabit, "Assalamualaikum," tanpa disadari oleh Sabit ketika itu, ibu kakak lôn tuan ban bandum, suara sayup-sayup seorang perempuan terdengar menjawab salamnya dari dalam. "Alaikumussalam." Teukeupak Sabit. Ai di musu malah nyoe. Peusalah kama lôn kadang. Kadang na nyang laén. Yah tuan mantong duek inan. Kheun lé Sabit. Musu. Kon janji bunoe bisu. Nyoe ka iseuôt saleuem. Kadang na kama laén. Manjé pih peugah. Lagée nyan geutulak pintoe lé Sabit. Laju jaroe sidroe ureuëng inong geusambot jaroe Sabit dari dalam. Lakoe nyan. Maken teukeupak ai di mumet malah nyoe. Janji lumpuh. Dalam keadaan ragu Sabit ketika itu berjalan ke dalam, ataupun dalam keadaan menundukkan kepalanya. Inong gobnyan geutarék dari dalam, dari luwa mé u dalam. Keunoe bang, duek bak binéh teumpat éh dua-dua, yang namun Sabit tak berani memperhatikan wajah daripada sang istri tercintanya ketika itu. Teungoh duek nyoe keuh geukheun lé Sabit watée nyan. Dek, nyoe basa tanyoe, ai baru-baru kon dek tahui. Baru-baru. Mungkin nyan, awak nyoe nyan, nyan cit. Nyoe baru-baru adek. Di ateueh nyan ka tuha biôh ayah ih. Ka tuha biôh teuh apak ih. Ka na meucucom padit droe nek ih. Di ateueh nek ih arwah nyoe. Di ateueh arwah nyoe oh hana lé. Nyang ka habéh ha. Jadi kan, panggilan itu seiring waktu berganti, dia akan berubah dengan permintaan waktu itu sendiri. Ya kan? Hana tanyoe nyang ubah ka, nyoe awak nyoe nyang ka rasa, nyang dilée watée-watée jameun-jameun dilée abang tahôi bak lakoe tanyoe. Jinoe ka ayah ilée pajan teugantoe ayah, ya, om. Ah. Na turi ha. Memang itu bukan direncanakan, keadaan yang merubah panggilan itu. Oke, nyai. Saban lagée tanyoe dek jameun. Tanyoe jameun. Jameun tanyoe dilée teuh ubit-ubit tanyoe teutahôi ngon tanyoe ngon. Jak maén gatok ah. Ngon. Jak maén gari ah. Di ateueh tanyoe biôk jinoe, nyang di baru-baru tanyoe jinoe. Na nyang baru-baru di ateueh tanyoe kon lé ngon. Eh bro. Eh guys. Friend. Jojo. Ka gaya biôk. Nyang baru-baru jinoe kon lé friend, bestie. Eh, lôn bestie, ya, lôn pike peue bestie. Kirai kawan akrab, teman dekat. Bestie, friend, bro, guys, ngon sama. Berbeda lafaz satu makna. Nyan jih. Iji walaupun beda, jeuet tapakai bandum, tapi peureulée taingat bang, na yang berbeda lafaz tapi satu makna, namun tak bisa kita memakai keduanya. Toh, hewan ngon binatang. Binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Nyoe bék hewan atek ilée boh, bék nyang lam mantik ilée. Hewan tanyoe ilée. Hewan, binatang, binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Tapi hana tapakai bandua, padahai hewan nyang keu binatang, binatang nyang keu hewan. Hana tapakèk bandua. Bak toh hana tapakèk. Bak dokto hewan. Ujoe tuka ngon dokto binatang. Seulamat tanyoe, ah. Telepon, ah. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto hewan, Pak?" "Gampông kamoe, Pak, na leumo habéh sakét, Pak. Bisa, Pak, hadir, Pak?" "Insya Allah." Tapi ujoe balek. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto binatang apa?" Peue seuôt, kureueng haja kah? Padahai binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang sama. Pak beda. Itulah, ya. Pandai-pandailah menjaga lisan. Sebab lisan tanyoe saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibat yang dikeluarkan oleh lidah itu sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geukheun keu lé Sabit watée nyan, Dek. Pakon trok até ta ayah kah ipeungeut lôn? Peungeut pakon, Bang? Peugah kah bisu, teukujok saleuem ka seuôt. Peugah kah tulo, Bang. Seubeutôi jih ayah kon dipeungeut, Bang. Geupeugah lôn lé ayah buta, Bang, benar, karena mataku tak pernah kupakai kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Geupeugah lôn tulo beutôi, Bang, karena geulinyueng hantom lôn deungoe perkataan yang dimurkai oleh Allah. Geupeugah lôn bisu juga demikian, Bang. Lidahku tak pernah mengucapkan ucapan yang dimurkai oleh Allah selain daripada membaca Al-Quran dan hadis Nabi. Na cit geupeugah lé ayah lôn lumpuh bunoe, Bang. Nyang keu kamoe mèt kah bunoe. Nyang beutôi, Bang, geupeugah lôn lumpuh karena jaroe lôn hantom lôn mat nyang geupeuhareuem lé Allah, dan kakiku tak pernah melangkah ke tempat yang dimurkai oleh Allah. Barô keu watée nyan, ibu bapak, Sabit geumbira teukalon geukalon bak muka inong gobnyan, bak wajah inong. Hana malée Sabit geupeugah watée nyan peue? Istriku cantiknya bagaikan bulan purnama di tengah malam gelap gulita. Lagak dak inong Sabit, Bang? Lagak, Teungku, lagak. Dubna lagak ai, Teungku, pokok ikon lagée inong tanyoe. Nyan dong. Inong lôn lagak, Teungku, inong tanyoe kon lagak, Bang, lakée meu'ah kakak, lakée meu'ah kakak nyoe deungoe madé inong lôn gura jih buet nyoe. Inong tanyoe kon lagak doh, peucit beudak jih ha lagak. Inong tanyoe, ha, lagak inong tanyoe karena beudak, ha, beudak, ha, lagak. Keubeutulan beudak, ha, iduek bak muka inong tanyoe, maka inong tanyoe lagak. Kon inong tanyoe lagak, beudak, ha, lagak, beudak. Dak bak kaméng iduek lagak jih kaméng. Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Tapi nyang keu nyang keunyataan ni, meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe lagak ngon hana lagak, au jok kalon. Watée pajoh bu sawo lam puasa, au jok peurati. Nyan keuh nyan nyang oi inong tanyoe. Teuh beudôh éh ha. Jok kalon. Ôk keuribu. Mata kumong. Idong kumang. Kalian nggak percaya kalau TWS 20 ribuan ini sudah ngebas banget nih, aku buktiin. Mata kumong, idong kumang, mi nyang ojok teuceurungkot inan. Masak meuceulak ada gulé-gulé dan meuminyeuk ai. Ina, inyoe malah beuntuk ida peugah. Dan tanyoe bék tapike inong tanyoe lagée nyan, tanyoe ka timang dak, Bang? Loh ma tanyoe bak kaca na lagée rupa ureuëng. Iji bék tapeubrok inong tanyoe, tanyoe seolah-olah lagak tanyoe. Kan? Iji udeb ma beuadé. Iji sesuai ji inong tanyoe model lagée nyoe lakon dan model nyan ji. Ujoe loh tanyoe. Janggot meusipreuk, bulée idong meutabu. Ujoe kali. Ganya ji. Nah, ya. Tak lama kemudian, ibu bapak, beliau berdua ini hidup dalam keadaan mawaddah warahmah dan sakinah. Hana treb beliau berkeluarga. Allah karuniakan seorang putra kedua mempelai wanita dan laki-laki ini, yaitu seorang putra yang ilmunya memancar ke seluruh dunia, yang dinamakan di kemudian hari Nu'man bin Thabit, yang lazim tersebut jinoe, ibu bapak, Imam Hanafi. pendiri mazhab Hanafi. Pakon Imam Hanafi lahé bak awak nyoe dua? Karena ayah dan ibu Imam Hanafi sama-sama menjaga diri, takut kepada Allah untuk melakukan dosa. Makanya adék-adék nyang gohlom meukawen, dek, meunyoe tanyoe tajaga droe tanyoe, adék, insya Allah, Allah akan menjaga jodoh kita di kemudian hari. Dan keturunan kita juga akan ikut dijaga oleh Allah. Makanya adék-adék lôn nyang gohlom-gohlom meukawen, dek, uroe raya singoh bék lé jak meugaléh-galéh, ha. Oh. Bék lé, ha. Mé lé u Kuala Bubon dih, mé lé keudéh u Blang, bék lé, ha. Nyoe ingat, dek, kalau nyang tamé nyan, dek, kon inong tanyoe, bukan itu yang menjadi istri kita nanti, yakinlah calon istri kita yang disediakan oleh Allah juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Geuh nyan jih. Mak, oh, tanyoe rasa inong tanyoe calon inong nyang mé-mé dek gob. Ha, meunyoe han bék mé aneuk gob. Geuh nyan jih. Tajaga droe tanyoe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Geuh nyan. Yakin keu awak nyoe? Uroe raya nyoe teungoh di WA tanyoe, "Bang, lebaran ni JJ kita, Bang." Jawab SMS, ha. Balah ju WA, "Tidak, tiji." "JJ lah kita, Bang, kek orang-orang ni." Hana payah, di rumoh nan nyoe. Lheueh meukawen teungoh, ho keuneuk jak kumé. Bot-bot bijéh kumé kah teungoh, dondang-dondang kah. Lagèe nyan jih. Ijih tanyoe, dek, meunyoe hana tatem jak, meunyoe hana tatem jak, kon dua boh laba tanyoe. Dua boh. Dua boh. Pertama, tanyoe tajaga droe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Nyang keudua, hana habéh péng. Oh. Nyoe kon masalah kriet dah, kon masalah kriet. Hana habéh péng tanyoe. Habéh cit péng 700, 800, meusijuta habéh cit, ha. Oh. Nyang tamé ban salot teuma, peuta-peuta ba, peu oh jih. Laju mi dek jeuet cit keunoe. Kèe beumanok na masalah doh hai keunoe. Nyang gohlom piôh bak barang jih biôh, bak silikon nyoe biôh, tamah jih biôh. Nyan tupah seumula mah tanyoe. Cayée, induek jaroe cayée. Sinaleh padit nyoe. Sinaleh padit upah seumula. Inoe na meunaleh. Padit cit. Meuamah. Meuamah. Meuhektar. Ha. Meunyoe sijuta meugunca. Meunyoe sijuta padit gunca, sigunca. Sigunca. Rasa lôn meupeuet uroe habéh, ha? Peuet uroe, ha, rasa lôn peuet uroe, ha. Man peuet uroe nyoe gukée nyang tasubée lam leuhop, ha? Mahan ijui. Mumpung leuhop inan. Nyoe watée jak ngon jih hana sakét, ha. Woe inan ningok-ngok. Ka habéh péng seumula. Mak tanyoe maté han tajok. Jih beutôi, nyoe kon masalah kriet, dek, kon masalah kriet. Nyoe kon kriet. Peue cit? Kalau seandai oh jih inong tanyoe peusijuta nyang lam babah tajok keu jih. Tanyoe inong agam lakoe lebih mementingkan istri dibandingkan diri kita. Tapi takot tanyoe kon nyan. Cinta di awak kawin di urang. Nyoe nyang santiang udeb mau. Paket tanyoe habéh, masa tanyoe habéh, péng tanyoe habéh. Di akhir ujung ceritanya nanti, ketika duduk di pelaminan, dia bersanding dengan orang lain. Oh, ya Allah. Ya, ya, jih tengok inan kata, "Teganya dirimu." Oh, tega. Akai nyan adik-adik. Meunyoe inong tanyoe pasai, bahkan dalam agama tanyoe, tanyoe lakoe han geubi kriet bak inong tanyoe. Han geubi kriet bak keuluwarga. Han geubi. Na péng tanyoe 4 juta. Sijuta tajok keu fakir miskin. Teungoh deuk-deuk. Nyoe takirém péng u Palestina sijuta, umpama jih awak memang teungoh meukarat that ideh peureulée péng sijuta. 1 juta. Nyan idéh teungoh meukarat jinoe. Kemudian 1 juta tajok makeuh prang fisabilillah untuk bantu awak Hamas. Kemudian nyang keulhèe untuk memerdekakan budak 1 juta. Kemudian nyang 1 juta tajok keu keluarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh. Antara peuet amalan toh nyang paleng rayeuk pahala. Lebih besar pahala yang kita berikan uang 1 juta kepada keluarga dan anak kita di rumah. Lagèe nyoe geukheun lé Nabi. Maka hana peukét tanyoe ngon keluarga. Tanyoe lakoe nyoe bang ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe bang. Sineuk tijoh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudép aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imè. Trok lam kama manoe imè dompet, mangkon iéh, he. Tali gamen manoe, oh. Kadang-kadang hana salah cit imè. Pantang meudieng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Nyan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Nah, doa ilôn na. Tapi nyang peureulèe tanyoe, tanyoe han geubi kriet ngon keuluwarga. Padit ramé ureueng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena kriet. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong tanyoe tajok péng. Kalau tanyoe ka meukawen adék, nyoe untuk adék-adék lôn ilèe. Untuk adék-adék lé ban meukawen dek, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dek, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyan ingat ah. Tanyoe lagèe nyan cit kakak ibu. Keu peucaya. Nyoe hana tak siblah, malah nyoe ban dua blah. Lagèe nyan cit. Sabab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai, hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakèe péng kali ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyan kali ipeuriksa, nyoe liga, nyoe jok lakèe. Ayah hai. Peureulèe péng 100, na péng 100 ayah, mapak péng. Hana péng. Baru ibuka rahsia tu. Nyang lôn kalon lam dompet, ale tak péng ah. Tanyoe ka mulai mita alasan. Nyang kon péng lôn, na péng ngon lôn ipeuduek inan. Ma bubuk ma péng ngon tanyoe inan. Jitakot keu inong ipeuduek inan. Na teuma model lagèe nyan ayah hai. Nyang keuchik lagèe nyan. Mana sigoe dua tapeungeut lagèe nyoe, ipatéh lé dek anak, dek inong tanyoe keu tanyoe. Hana ipatéh lé, hana ipatéh lé. Bila seorang istri tidak yakin lagi kepada suaminya, suami mulai ragu kepada istrinya, nyoe bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Gen nyan jih. Tanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok. Na jok. Na péng 50 hai. 20. Lusa ilakèe lom. Julo-julo saka kalau lôn tôp ayah 75. Awak nyoe main julo-julo kamoe nyang hadeup duri nyoe. Lu ban saboh hadam ah, tanyoe mah nyang hadeup. Kan ya ji. Nyoe meunjak tamong undangan ayah hai na péng 150. Lusa raya ilakèe lom 50. Ah, padit uroe lé ilakèe lom. 25 na péng hana. Watèe tapeugah hana ipatéh pakon nang ka nyoe meunyoe na tajok. Tanya ji, meunyoe na jok, ma meunyoe hana peue tajok tangkurak. Tanya ji. Ada peujeulaih-jeulaih ju udép, oh, mangat ji. Peujeulaih-jeulaih ji. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit. Teukeudi kamoe jok péng beulanja keu mak ngon ayah kamoe, bèk awak nyoe tinju. Lagèe nyan. Sabab pakon, meunyoe awak nyoe tam kamoe jok péng keu mak ngon keu ayah kamoe, beulanja keu mak ngon keu ayah kamoe, itu sama artinya kalian memerintahkan kami untuk membohongi kalian. Yakin keu awak nyoe, ha? Teusayang-sayang kamoe bak awak nyoe deungon, ha? Buka keu hana peue karat lé dah. Nah ya, nyoe adik-adik lôn tuan bandum, bèk kriet tanyoe, bèk kriet tanyoe ngon keuluwarga tanyoe, karena dinilai amal bagi geutanyoe. Meusyedara tanyoe jinoe nyang di Palestina, ibu bapak lôn tuan bandum. Ngon keususahan nyang Allah berikan, nyang Allah timpakan, musibah nyang Allah berikan bak syedara tanyoe, memang kadang oh di luar keumampuan tanyoe. Pakon han bak tanyoe, tanyoe hana mampu, awaknyan mampu. Namun walau demikian, Tanyoe nyoe nyang bisa jinoe cuman berdoa. Bisa tajok sumbangan biôk-biôk sapo nyang na bak jalan. Nyang na bak jalan untuk adik-adik, dari adik-adik tanyoe nyang ipeusapat péng untuk donasi keudéh Palestina. Itu saja. Doa untuk tajak muprang keudéh hana mungkin. Jangankan tanyoe tamong keudéh jalur Gaza mantong itôb. Nyoe baru-baru nyoe baru dibuka untuk bantuan. Tanyoe rasai, meunyoe teukeudeh tajak muprang keudéh beudé hantom tamat, meutrok keudéh kon muprang tanyoe doh. Kon muprang, balek-balek lé hok maté. Na maté keunong beudé kon maté meuantok bak batée nyan. Jadi, makna jih udeb bèk konyol cit jih. Tapi kalau seandai tanyoe memang, oh, teuga, ha, tanyoe memang kan pernah mak beudé, cara kokang beudé. Meunyoe lagèe-lagèe lôn paki kuntong meunyoe lôn jak keudéh. Nggih nyan. Oh, tapi peucit doa tanyoe keu syedara tanyoe nyang na idéh. Maka doa nyoe hana meusti bak acara-acara lagèe nyoe, bang. Hana meusti beumeujamaah tameudoa keu syedara tanyoe idéh. Betapa banyak lidah bak tanyoe, tiep-tiep tanyoe na lidah geujok lé Allah Taala. Bak tanyoe na HP geujok lé Allah Taala. Tiep tanonton Palestina. Puh ta-scroll watèe bak YouTube nyan. Deuh syedara tanyoe teungoh muprang. Ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Tarek lom. Na 15 minèt, ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Sidroe tanyoe kadang na tameudoa meulhèe goe peuet goe. Hetong keuh tanyoe nyang saboh Aceh meunyoe tatem peugèt lagèe nyoe. Setiap harinya ada orang berdoa. Untuk tapreh acara lagèe nyoe pajan. Geuh nyan jih, pat takalon masalah Palestina, doa jih keu syedara tanyoe. Doa jih keu syedara tanyoe. Lakèe rahmat untuk syedara tanyoe. Lakèe tulông. Allahumma ansurna wa li ikhwanina fi Palestin. Ya Allah Tuhanku, neubantu kamoe, bantu syedara kamoe nyang na di Palestin. Lakèe nyan jih meulakèe bak Allah Taala. Meunyoe takalon lam video deh, ilôn hana trok até lôn kalon. Aneuk miet nyang diteubiet tuleueng gaki patah, tapi mantong udeb. Bèk aneuk miet tanyoe tuha rasa han ék tateun. Dubnoe Zionis daripada Israel diinanya pada penduduk Gaza di Palestina di sana. Maka inyoe tanyoe mantong bisa takem malam nyoe adék. Bapak lôn tuan ban bandum. Maka oleh karena demikian, Allah sayang keu tanyoe, namun Allah lebih sayang juga kepada mereka. Sama Allah sayang seubeutôi jih. Cuman tanyoe jinoe nyang mantong sehat geujok lé Allah Taala, mantong na raseuki biôk, dak jeuet, dak jeuet tainfakkan biôk seudeukah tanyoe. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe jinoe kon na bak jalan-jalan dong adék-adék tanyoe, dak jeuet bèk tapupre ya. Meunyoe tanyoe mé moto beuna keu péng seudeukah inan. Oh, dah hana péng lôn teungku, yue 2 ribèe. Na biôk teungku, yue 5 ribèe. Na biôk teuh teungku 10 ribèe. Na biôk-biôk teuh teungku 20 ribèe. Na biôk teuh teungku 50 ribèe. Na biôk teuh teungku bati nyan barô 100 ribèe. Na 1 juta paki teungku, awaknyan na ipeugèt buku rekening. Rot nyan ju, lagèe nyan jih. Untuk donasi. Oh, lôn takot lôn teungku, takot lôn lôn jok bak awak hana trok teungku, hana trok, takot lôn ibagi di awak, na jok lam kotak ai bagi. Nyang kon urusan tanyoe, bang, kon urusan tanyoe. Apabila kita membantu Palestin, walaupun bantuan itu tak mereka sampaikan ke sana, yang pahala tercatat bahwa kita pernah membantu mereka. Setidaknya na peue tapeugah di hadapan Allah singoh. Kon nyoe ujong nyoe. Ketika itanyong lé malaikat, geutanyong lé malaikat, ketika awak nyoe kalon syedara kah teutindah nyan di Palestina, apa ada usahamu? Ya Allah, malaikat Allah, na kujok beumangan nyan. Hana trok. Ilôn hana kuteupeue, hana trok, ya Allah, kuwék intat, hana mungkin 20 ribèe engkau jak intat na padit. Engkau na awak, awak jok, awak nyan, hana trok, na peue dah, pokok ilôn na lôn bantu, kamoe meudoa ramé-ramé nyan meuseujid. Kemudian lheueh nyan, nyan na kunut nazilah lôn kamoe, na kamoe, ya Allah, ya Rasulullah, ya malaikat. Na peue tajaweueb paih lagèe, walaupun kadang hana trok ata tanyoe, hana mungkin trok kadang. Tapi tayue husnudzan bak syedara tanyoe nyang cok nyan, nyang teun-teun nyan. Nyoe nyang brok sangka bunoe, nyoe pinah ilèe. Husnudzan, cit trok keudéh, walaupun hana trok kadang dipeuteun lé awak laén di luar sana, yang namun kita sudah pernah berniat dan memberikan untuk membantu saudara kita. Ingat tanyoe cerita burung tulo, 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 bèe toh keu tulo. Catu ina keu bèe nyoe. Watèe Nabi Ibrahim geupeue nan nyan, geutot, jitot oleh Raja Namrud ketika itu. Apinya besar, burung pipit ketika itu tulo. Si watèe jak cok ya, siram jak lé bak krueng cok lé, siram lé cok lé, siram lé, iludah-ludah doh inan. Nyang keudup iludah jih ha. Cicém laén tukang peukem, oh, nyang peugah karat doh. Tutong kah deuk. Adak ka pakat kawan-kawan kah ban bandum untuk siram apui hana lôn, hana peugah karat, hana peue paksa. Peue dijaweueb lé Pipit ketika itu, "Saya tahu api ini tak akan padam." Lôn peubuet lagée nyoe, wahai syedara lôn para cicém, agar na peue lôn jaweueb teungoh di hadapan Allah ketika Allah tanyong bak ulôn. Watée Nabi ditot dikeue kah, na ka useuha? Tidak jih na lôn useuha, na lôn useuha, na lôn jok siram, ya Allah, catok-catok lôn rak tutong, ya Allah, biar na lôn apui. Lagée nyoe keu tanyoe, lagée nyoe keu tanyoe. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe sigohlom tatôb, nyoe hana peue-peue lé, ka poh 12 hana peue-peue lé. Jadi lhée boh peuet boh tu, oh, lakée keu tulông bak syedara-syedara tanyoe, gurée-gurée tanyoe nyang na inoe. Ha, nyoe. Jadi nyoe takirém Al-Fatihah tanyoe sigoe-goe sapo untuk syedara tanyoe nyang di Palestina. Tak tahu kita dari lidah yang mana nanti yang Allah terima Fatihah kita.